soy Batman Alejo y el tema de hoy es... ¿Te has puesto a pensar en que cada noche duermes de forma diferente? Pero eso no es todo. A veces duermes en lugares diferentes. Como por ejemplo... cuando te caes de la silla y terminas en el piso. En el baño. En la casa de tu prima. No solo dónde, sino cómo dormimos. Imagínate esos ronquidos que te metes en la madrugada. Y peor aún si te quedas en la casa de alguien, porque te terminan contando y uff, te hacen un roche toda tu vida. ¿Te imaginas eso? Es como que... Bueno, eso ha sido todo por hoy. Si quieres temas nuevos, sugiérelos aquí abajo, en los comentarios. ¡Adiós! A veces duermo, a veces no, no siempre puedo.